Lumos. Kallid sõbrad, kutsume teid kaasa ühele maagilisele retkele. Lumos. Täis... Marti, palun. Kas sa nägid, mul oli just praegu sissevats pooleli? Mis vehitsin oma võlu kepikesega? Mul on parem kui sul. Tõesta! Nii, oskad teha ka sellega midagi? Wingardium Leviosa. Marti Hallik, kui suur Harry Potteri fänn sa oled? Ma olen väga suur Harry Potteri fänn. Ma ei saaks öelda, et ma kõige suurem olen, sest ma olen enam kindel, et meil on kindlasti Eestis veel suuremaid, aga ma olen käinud kõikides, ma olen siis käinud Florida, seal Harry Potteri maal, ma olen käinud LA omas, et iga kord, kui ma satun Ameerikas, ma lähen ikka hüppan taas sinna Universalisse ka sellepärast, et käia. Vana hea Harry Potteri koduma Ameerika. Ameerika, just. Ma ei ole kusjuures UK selles originaalis käinud, kus kõik käivad, see on see, kus nad seda filmisid. Et see mul tegemata, aga nagu kohe kui räägid, et see nagu theme parki versioon tuleb, siis ma tahtsin sinna minna väikselt saati ja mul kunagi tuli see võimalus, ma kohe läksin. Loomulikult olen ma tegelikult nagu väikselt peale, kui kohe kui ma arvuti sain, ma üritasin ka endale nagu, ma ei hakka valetama väikse poisina, üritasin pirada neid mängest, et ei olnud ligipääsu meil ju osta neid asju. Wow! Hold the phone! Väikse poisina, ma ütlen, ma olen vana Vigalast pärit. Mul ei olnud poodi lähedal, et sa lähed ja jalutad poodi. Mina pidin tegema selleks sammud, bussi peale, maksma bussi pilete eest, jõuan ka siis Pärnusse või kuhugile Rapla poole või Tallinnasse, mis tähendab seda, et mul on juba raha otsas põhimõtteliselt väikse lapsena minu... Bussis lihtsalt kaob haitub ära. Haitub ära, jah. Sa pead bussis snäkki ostma. Väikse, no mõtle, väikse poisina, sul on eetki teekond. Ja see jõuad Raplasse, sealt sa kohe kindlasti oli ühtegi Harry Potteri mängu. Täpselt, nii et ütleme siis niimoodi, et jah, olen neid erinevaid läbi aegade siin nagu üritanud mängida, kas siis demoversioonidena või kuidas ma kätte neid sain. Me oleme praegu sõõlamisprotsessi juures, teeme selle kiirelt ära enne, kui me edasi läheme. Ma olen Explorer. Mul on täiesti suva nendest tundidest, ma lihtsalt tahan ringi tõllerdada. Ma olen nükkene lojaliti vend. Lojaalsus. Nii. Hufflepuff. Selle, mis ma sain ka, aga ma arvan, et kuna ma olen Hufflepuffi teinud, siis tunduks, et ma olen kannan musta täna. Rohelistane. Ma olen musta, aga ma olen Slytherin. Vaata, mis Slytherin on siukene nagu... Niukene dark side vend. See ei ole üldse... Kas ma ütlen? Te mõle valiku põleks ta teed. Ei, ma ei tahtnud nagu hinnata seda, ma lihtsalt mõtlesin nagu kogu selle mängu kontekstis, et Slytherin on olnud kõige populaarsem valik, by far. Mina olin sellepärast Hufflepuff, ma olin tegelikult alguses täpselt samamoodi vaatasin seda, kui jõudsin siia, mul sain Hufflepuffi, siis ma hakkasin ka vaatama, et milline minuga läheb kõige rohkem siis kokku. See ongi see, et ma nagu known for intelligence, creativity and wit. Ma tunnen, et ma olen, see creativity nagu tõmbas minu poole, sellepärast ma läksingi Ravenclaad alguses. Ja helistasin oma hea sõbra Hensu Kustaga, kes on täpselt sama suur Harry Potteri fänn, kes siis TikTokis on rohkem kui mina praegu sellest, ma olen enamasti teen tööd ja juua nagu scrollida, siis ütles mulle, et kas loll oled või, et Ravenclaw on kõige vähem sidequest, et Hufflepuffil ongi kõige rohkem nagu. Siis ma läksin tagasi, tegin uue accounti, läksin Hufflepuffi ja panin selle nimeks Hansa Kusti. Scam. Scam, et niimoodi majade järgi jaotatakse sidequest. Äkki tuleb update, tuleb rohkem juurde, sest nad ju tegelevad ja üha rohkem tuleb neid asju. Nii et... Ma olen eagerness for power seekord. Ma pole hunger. Hunger for power, no. Cunning, ambition and hunger for power. Hunger for power, jah. Acceptime hausse. The sword to makes an entrance. No okei. Miks ka mitte? Ma pole näinud seda maja. Kui ma oleks Hufflepuffi läinud, ma olen näinud seda common house'i, kus sa alustad oma teekonda. Siis näha natuke teist poolt. Ma hoidusin alguses kõigest nendest spoileritest ja ma olin see vend, kui seda mängis, siis ma vaatasin kõik cutscene'id ära, sest et ma olen väga invested sellesse storyline'i, sest ma siiralt loodan, et see on nüüd siis nagu see restart sellele kogu franchise'ile, millest, mis on nagu spekuleeritud ka, et ilmselt tuleb midagi sarnast ka filmimaastikule, sellepärast, et Fantastic Beast on täiesti maha kantud.
viimane film nii-öelda siis nagu teis küll raha on ju, aga floppis. Ilmselt sellepärast, et üks tütarlaps siin keeras kütendele filmitööstusele tekki, et oleks armsa Johnny Deppi kallal. Spicy! Sellepärast sa Slytherinis oledki. Jah, sest ma tahan olla täpselt sama halb nagu see naine. Nimesid ei nimeta. Rääkides Slytherinis, siis ma olen nüüd sellega praeguseks... Skipin seda asja. Jah. Me niikuinii ei suuda sellele loole piisult palju tähelepanu pakkuda. Ma olen juba unustanud, kui palju nad alguses jauravad. Ja, no, aga see ongi ikkagi mõeldud tegelikult, see mäng on mõeldud siis tegelikult ikkagi suuresti ju minu suhtele venele, kes ongi nagu suur fänn ja ta loodabki seda sama, seda storyt saada, mis ta on saanud kas raamatutest, filmidest. Ja noh, ma ütlen, et oles mänginud nagu erinevaid versioone, nagu, mis on tulnud siin aegade vältel välja, kus sa pead alati olema siis nagu tavaliselt kas siis mingi Harry või siis kui sul oli, ma mängin seda lendluudua palli oma oli ka veel eraldi, et siis sa said olla erinevates meeskondades ja mingi teisi karakterid, et nüüd kui sa said luua oma tüübi olla, siis on sul nagu noh, nii palju personaalsem ja sa saadki nagu ütlen otsa, et noh, minule suurele fänile on see lõpuks see mäng, kus ma sain elada täpselt seda läbi nagu enda moodi, mitte nagu, et ma oleks nagu Harry või siis Hermione või Ron või mis keda sa said nagu mingil hetkel seal liigutada. Tulles tagasi enda algse punkti juurde, et ma olen nagu seal läbi mänginud ja üks asi, mis mulle meeldib võrreldes siis raamatutega on see, et mängus on Slytherini õpilaste kujutamine kuidagi selline natukene neutraalsem. Et raamatus sa võisid tavaliselt kindel olla, et jah, et jah, meil on siin neli maja, kolm on okei, neljandus on kõige õelamad, kõige halvemad inimesed üldse. Ja. Aga siin on kuidagi see kuidagi ausamalt ära jagatud, et seal on üks tseen, näiteks on nii-öelda koolikiuseid nii-öelda veits. Mm-hmm. Ja siis nemad on ka Ravenclawst ja Hufflepuffist kahekest. Aga vaata, ajad on muutunud ka sellepärast, et see on ju ajast nii palju tagasi enne seda, kui Harry Potter juhtus. Et ilmselgelt nagu, noh, tuligi Voldemort, kes lõigi siis sellise aluspinna sellele, ütleme niimoodi. Kõik on nüüd mustvalge. Jah. Seda venda ma tean. Selle vennaga... Spoiler, ma ei taha spoileri siin öelda, aga see vend keerab nukes jama siin kokku siin lõpus, et see on nagu... Ma olin hull nagu invested temas, et oh, nii tore, nagu Slytherini pois käin, aitan kaasas ja mingi aitan ta õde siin ja mida kõike veel on ju. Mis ta lihtsalt? Mul ei ole rohkem valikuid. Ma tegeda! Hou! Kas see on see expanded versioon, et siin selles mängu sa ikkagi said ka, kui sa mängisid läbi? Kas meen ka millestki uuesti ilma veel? Kas sul oli nagu tava versioon või siis see, mis on see expansion versioon? Said sa endale ikkagi avada, kedavra ise endale ja kõik asjad ka või? Jah, seal on questide käigus ikka tulevad need, jah. Tähendab, mina ei võtnud sellepärast, et ma olen Ravenclaws. Sina ei võtnud, jah? Ei, ma ütlesin, et... Hold the phone. Sa saad veel seda, kaks korda pakutakse seda. Jah, ma tean. Sa saad seal tegelikult selle tüübiga rääkida mitu korda seal teie salajases kohtumiskohas, mis on nagu selles mõttes, et natukene naljakas, sellepärast, et lõpetasin ühte missiooni temaga. Mm-hmm. See oli väga selline dramaatiline lõpp, ta läks niimoodi vihaselt jalgu trampides minema, ma ei räägi sinuga no, mitte kunagi, ja siis ma kogemata vajutasin seda dialoogi nuppu, et tšau, mis teed, kas sa tahad seda avadagi tavrata kõpida? Muidugi see vend, kes meil siin ees on väidetavalt siis selle Voldemorti eelkäija. On siis see tüüp, kes siis tegelikult siin mängus on üldse nagu hästi vastane mustale maagel, mis on väga huvitav näha. Yeah. Võib-olla, et siin midagi juhtub järgnevates... Noh, ma olen, ütlengi, siin mängisk läbi, ma olen väga elevil näha, kuidas need karakterid siin avanevad ja äkki miks mitte nad ei ole võib-olla nagu tulevastes filmideski. Sellepärast ma nagu mängides olingi mitte niimoodi, nagu ma praegu siit klõpsun läbi, vaid... Kas sa oled rohkem filmide või raamatute inimene? No, ma tulin sellesse maailmasse läbi esimese filmi ja siis ma olin mingi, oh my god, ma olen raamatut ja siis mu vanema kinkis mul kolmanda raamatu. Kui jätta teine maailma, ma hakkasin nagu lugema, siis ma olin mingi, et kuule, et midagi on nagu täiesti sassis, et mul on nagu täiesti mingi, nagu, no, selles mõttes saad minna küll edasi, aga nagu
siis ma läksin raamatukokku, laenutasin selle teise raamatu ja tükkaga teine raamat oli nagu üks peenemaid ja see oli mu lemmik. Mulle nagu väga meeldis. Kolmas raamat ka väga meeldis mulle. Ja siis ma lugesin, siis ma angstiks teenageriks ja mõtlesin, et ma tahan kõik lugeda inglise keeles läbi. Ma ostsin endale alates neljandast kuni nagu, noh, siis selle mitte päris viimasest viimaselt väljas, ostsin kõik nagu ingliskeelsed ära. Ja lugesin neljandast ingliskeelseni ära ja siis kohe kui tuli ingliskeelne versioon välja viimast raamatust, eks ostsin selle ja lugesin selle mingi kolme päevaga läbi. Damn! Need on ainukest raamatud, mis ma olin elus lukenud olen. Peale Dan, ongi nagu Harry Potterit ja Dan Browni raamatud, mis on nagu niimoodi jäänud mulle külge. Tõde õigus oli väga suur piir koolis. Võib-olla peaks uuesti lugema nüüd, kui ma olen vanem ja ma saan nagu rohkem aru sellest. Ma arvan, et see väga ei muuda midagi lõppkokkuvõttes. Tõde õigus ei ole eriti lihtne ja huvitav raamat. Õpetajad küll rääksid, et vanemal saate ikka rohkem arvustust. Issed nüüd, lihtsalt lase ma loen enda Dan Brown, ei ole õnnelik. Just täpselt. Vaata mingisugused mingid conspiracy teoriaid ja värke. Kusjuures mul oli siin nagu hull, kui me räägime nagu sellest sisemisest pingest, et kuna see naine hakkab siin nüüd küsima, et mis te tegite seal, teie inimesed ei näinud seda esimest katsini, kus siis me läksime mingist hullust asjast läbi. See näinud, et ta hullult teada, mis tegite, siis ma nagu kahtlustasin, et kõik õpetajad on sussid. Terve see mäng, nagu ma olin mingi, et sulle ma küll ei räägi. Ja siis pärast mõtlesin, et see vend, kes siin läbi viib seda asja. Ma mõtlesin, et siis mõtlesin, peke, pärast on see vend on ise nagu see, kes on nagu, kuidas me ütleme siis, paha vend ja üritab nagu sind üle tõmmata. Ja vaatasin, et äkki on ka vaata nende koblinitega seal kuidagi moodi kambas. Aga ei, tutkit. Tutkit, jah. See oli hea, lihtne, traditsiooniline lugu. Ja, et kõik õpetajad on head, tulevad appi, võitlevad sinuga koos. Ma arvan, et siin on raske teha sellist ülimalt halba tegelaskuju. Isegi nagu need kurjamid, kes siin on nagu üks neist on kuri, sellepärast, et ta on goblin. Aga nagu see inimene, kõik inimesed, sa ei saa teha õelat inimest, sest nad on britid. Kõik on nagu niimoodi sellised... Britid on minu mõelest kõik. Sul on nagu see eelhäälestus on juba paigas, et nüüd on väike teejooming. Just. Noh. Ta pakub mulle kohe küpsiseid. Nii, nüüd me ei saagi joosta mitte kiiremini minna. Oh, jumal auda. Peame siin ootama. Ops. Viiski ei räägi. Opsti, ei. Mõtlesin, et ma saan seda skipida. Väike protective spell peale. Revelio. On nüüd esimene spell, mis me siin jõutame. Me liigume hästi aeglaselt, ütles, et tuu kipab. Näe, täpselt. Mis meil... Aha, nii tore. Field guide. Jei. Mul on selline tunne, et peame tegema väikse... Switchi. Väikse võlutrikki. Ja paneme meid edasi. Olemegi tagasi. Me oleme tagasi täpselt. Ja hoopis teises majas, jah? Jah. Ja mis maja meil on? Ravenclaw. See ongi tore, ma sain nüüd natukene Slytherini majana ja... Nüüd sa lihtsalt... Ma lihtsalt vaatan, et kus... Jooksid liiga palju. Näe, sul on... Ah jah, sellepärast, et siin on võti. Mis võti? Tähendab see lukustatud see. Jah. Võtmega lahti käib kirst, mida ma kunagi... Käisin vaatama siis, kui meil ei olnud Alohomora spelli. Alohomora. Loitsu. Mis tegelikult ei ole väga loits. Lähen kohe vaata sinu room of requirementsi ka, siis milliseks sa selle oled ehitanud. Mis on loomad. Rääkida sellest, siis mul oli naisel sõbranna külas. Vaata, kui vahva ma teen kohe, lasen sul uued kasvama siin panna. Võtame sul kõik asjad ära ilusti. Vaata, kui vahva ma kohe... Võtan kõik, mis ripakil on. Võtan ära. Võtan ära. Sa võid uued taimed hakata kasvama. See oli väga vahva selline... Oi, sul on mingi kuninglik tool pandud siia. Ma olen sisustusele väga palju vaeva näinud. Panin ühe tooli. Ma ei mäleta, kas ma võtsin vaiba ära või mitte. Nad on kuskil tõmmeldud. Kuskil siin on, jah. Kuskil sul siin on, jah. Midagi sul siin on. Ma ei nüüd tore. Jobernoll. Jobernoll. Siis saad siit neid asju. Üks arvikud pole, jah?
kuskil, ta on vist selles soo omas. Sa panid üks arviku soosse või? Jah. Ta on... Sa tõru, üks arvik on nükkene valge majestic olevus ja siis sa ei võin seda tuua nagu mina... Ja siis... Lähme, lähme näitame nagu vaatajatele, kes ei tea, lihtsalt meie kust milline see soo välja näeb. See näeb reaalselt välja nagu... No. Nagu soo. Nagu soo. Nagu Shrek elaksel. Oh, jah. Ma ei isegi Shrek võibolla ei taha elada siin. Come on. No võibolla, et jah. Tõesti. No... ja siis ma... Kus see üks arvik sul siin on? See vend. Lord of the Shore. Lord of the Shore. No jah, ei no jah. Eks ta, eks ta on sul ilmselt nagu... Näitame inimestele, saad süüa ka anda. Vaata, tüdrukutele meeldib see. Kohe natukene muudan sul seda, kus see oli siin. Et seal tulevad südamekesed, vaadake siia. Näed sa? No näed, tal ei ole näed, midagi. Tal on... Sa annad talle süüa, ta on kohe õnnelik, ta, teda ei huvita see soo. Ja siis sa teed talle, upsti, pai ka. ja... ma ütlen, ma ei hakka valetama, kui... noh, meil tuligi, ei kene poolele, et kui mul Google mujale, kus saab näidata seda vahvat ringilendamist. Kui, ma, kui mul oli... siis naise sõbranna külas, kes on samamoodi Harry Potteri fänn, siis nad istusid mul kõrval. Mina niimoodi siis sõitsin ringi, tegin reveljot, vaatasin, kus on loomad ja lihtsalt käisin ja hantisin kõik loomad ühe õhtuga ära, sest et neil, nad tahtsid näha neid kõiki neid nuinusid loomi. Mm-hmm. Et selles mõttes, et on nagu peale selle, et seal nagu niisama seda questi jälgida ja minna seda nii-öelda storyline on siin tegelikult nagu noh, mängimist jätkub pärast seda ka, ui, siin on mingisugune loomaga, ma ei viitsi fightida. Ma olen over the place rääkust. Sul on siin isegi väikene... See on selle mängu kõige suurem, ma ütleks, et probleem, kõige suurem nagu see konks, et sa jääd alati igale poole nägema neid asju ja et oo, siin on see. Siin on see, lähed korjad selle üles. Oi, näe, siin on koit, mille on koit toome on siin. See mingid põõsad, mis teevad häält. Igaks juks noppin need asjad ära. Jaa, ma vaatan, kas sul siin mõnda, sul kõik erinevad boss fightid ära teinud juba. Sa võid minna sinna natukene paremale alla. Sellele, sinna piirkonda, sest seal on igal pool neid punaseid täpikesi minu mõelest. Ja siin on selle juures on kindlasti. Ja siis saab minna kaklema, tülinorima. Tülinorima, jah. Siin mängus on tegelikult täitsa tore. Hästi lahendatud. Ja ma ütlen, et seda mängu nagu, kui ma tavast olen nagu, ikkagi harjunud vanast heast PC gamingust, siis ma ütlen, et see on mulle tunduv vähemalt. Et see on palju nagu mõistlikum mängida noh, nagu sellega, puldiga ja asjadega, sest et see on nagu ikka... No siin on nii palju, noh, ütleme, neid spelle tuleb vahetada nii palju. Teeme siis nüükest, oh, sul on terve nüükene nagu... Teeme nüükest... Pead vahetama lihtsalt, mitte siit. Ja. Vaatan ennem ära, et ma saaks aru, kus, sest mul on selle ajal mul tavast mingid olnud. Mm-hmm. See vahetamine ei ole natukene selliseks hektiliseks kohast ajal. Ja siis panedki seal lumost mitu korda, enne kui seda ära, et oh wait, see ei tee neil mitte midagi. No, aga siin on üks võimalus on veel nagu. Salaja. Sul on see. Ah, juba, no. Mm-hmm. No igal juhul siin on troll ka, kellega ma tegelikult väga ei viitsi kakkelda, sest sellega läheb nii kaua aega. Sul on see, ma ütlesinki, et kas sul pole see ona hea black magic, mitte black magic, vaid just see old magic. Ancient. Iidne maagia. See on nagu, jah. Mina alati ebaõnnestusin nende Protego loitsede kasutamise puhul. Üks kombo, mis sul on valesti, sul peaks olema ühel samal levelil see. See jäinespel ja mingisugune tulespel. Et siis sa saad nagu vaata panna ta, kus seal oli, näed jäässe. Mul ei olnud...
et siis nagu see teeb rohkem tämmist, et see nagu viid külmast, kuumast külma. Mm. Kohe tekib küsimus, millises tunnis õpivad võlurid ja nõiad füüsikat. Füüsikat? Ma ei tea, aga see lihtsalt toimub, vaad, sa avastasin, et see toimib. Oh. Kas sa oled kunagi mõelnud nagu kogu selle maailma peale laiemalt, siis mõtled, et kuidas teatud asjad seal koolis käivad, sellepärast, et päris maailmas on ikkagi teismeliseks saamise üks osa see, et sa teed päitusi. Ja see ei ole lihtsalt see, et sa võtad selle salajase kaardi ja tõmbad nähtamatuks tegema rüü ülle ja siis käid itsitad pihku ja käid mööda koolikoridori ringi. See on ikka see, et tarbid võib-olla natukene keelatud jooke ja paterpiiri, jah. Käid vahetunnis kooli taga suitsu tegemas. Jah, no selles mõttes, et nagu ta on ikkagi mõeldud, oi jumal küll, ta on mõeldud ikkagi ju selleks, et ta on noorte raamat ja eeskujulik raamat. Et selles mõttes, et ilmselt ei olnud ta mingisugune Hemingway, kes tahtis väga päris elu või need, et Et selleks selliselt tegi sul oma kriminaal, J.K. tegi krimka, mida ma üritasin ka lugeda, aga ei tulnud mul välja. Sellega ta hakkama ei saanud. Pane äkki natukene päevavalgust ka. Magame. Nüüd magame. Magasin ranna peal lihtsalt. Just. Tapsin väikse, ootot. Võttis äkki ta juba... Äkki ta hakkas minema päevaks või? Ma ei tea, ma ei saa aru päris täpselt. Magam uuesti. Võiks ju olla ilus. Opa, no nii, natuke värve ka. Noh, vits udune, aga mis ikka tahad, selline klassikaline Briti ilm, sombune. Põhja, mis oligi nüüd... Seal on see Scotland. Scottish. Scotland. Aga ilus on see mäng nagu rõvedalt lihtsalt. Halb hakkab lause. Jah. Noh, siin on hea. Siin saab tüli norida nii, et vähe ei ole. Ja siin läheb pekki ära ka nüüd. Nüüd ma küll sul midagi rääkin. Palju neid siin, oi, siin on ikka päris korralik drobikond. Jah. Butcher, hästi palju. Oi. Hästi palju leidub ikka neid tüüpe, kes tahavad maagilisi elukaid röövida. Oota, sul ei ole, sul üldse see... Ma jällegi vaatan, et... Mul oli igati korralik süsteem enne, kui sa tulid. Enne kui ma tulin? Nii, ma keerasin sul kõik pekki. Nüüd ma pean aru saama sellest, et nagu... Ja nüüd sa pead aru saama, mida sa täpsemalt tegid? Ei, ma ei tahtnud seda, ma tahtsin... Siin ongi see, et ma olen nii palju mänginud seda, et mul on mingid interactionid juba teada, et mis siin nagu... Sa vajutad nagu instinkti pealt. Instinkti pealt, ja samas, kui sa näedki mingisuguseid skille või nagu teevad, siis sa saad põhimõtteliselt kiiremini tappa ka, kui sa näed nagu see tüüp, see Poacheri Expelliarmus, et samal kui ta teeb oma siis nii öelda... Kurat küll. No. Väike... Potion, just. Väike Vigenveld. Kas see on... Oi. Sina kui suurem ekspert. See... Rüübe on mängu jaoks välja mõeldud? Ei ole, siin on erinevad nagu potionid on siin mitmeid. Oi. Jaa. Et noh, täpselt need potionid kõik on olemas ka, mida sa siin nagu samamoodi seda, noh, seda muutvat potionit, et ka, oits! Siin on nüüd küll. Siin osad vennad ikka toovad enda parimad trikkid välja, mingid tulekeerised ja... Noh, see ongi see, et aga neile tulebki panna mingi kindlad spelle ja siis sa täpselt... Kus on see? Selle tüübile paned siit... Ei, valele tüübile! Kui samal ajal, kui ta seda tuleb, seda asja teeb, paned tal Expelliarmuse peale, siis näe, sure. Siis ta saab ise sellega pihta. Kurat! Oi. Jää siia. Läheb... Nii. Jah.
Praegu läks hästi veel. Praegu läks hästi, jah. Mina ei paneks siukest suurt tulekeerist kohe täpselt selle suure puust asja kõrvale, mille peal mu sõber üritab spelle paisata. See on maagi, see toimib ainult inimesele. Va? Aga noh, seal on ainult mina. Jah. Eks teie teate paremini, te olete aastad juba kuritegeliku tegevusega, tegevusega jah. Siin madistanud. Tal nüüd otsa ei saa. Ai, vale jälle see. Tegelikult see fight oleks juba ammu läbi, kui need kõik spellid oleks õiges kohas, on ju? Jah. Klassika. Plus veel see, et ma ei tea, kas sa oled ka nagu enda neid. Ma panud endale mingid neid lisa. Võtta, noh, kui sa käid siin ringi, siis sa saad... Jah, seal. Tule siia. Ei, miks sa ei tulnud minu juurde? Täpselt, niimoodi nina eest. Jäi puudu. Et kui sa paned, sa saad oma riietesse panna, siis viivida tänu nendele asjadele, mis sa kogud. Panna igasuguseid nii-öelda nagu boonuseid. Mul on nagu minu lemmiks spell on kadunud siit. Ma võin sulle öelda, et ma olen seda süsteemi kasutanud täpselt ühe korra siis, kui see tutorial oli. Tavaliselt ma lihtsalt vaatan, et mingi uue ürbi leidsin kuskilt. Number on suurem, ma siis panen selle. Siin on nii hästi palju süsteeme, sa saad ju võitluse ajal kasutada ka mingid erinevaid potioneid ja siis mingid taimi ja... Mul need unustasin täiesti ära, sul on täpselt, mis sul siin on. Sa saad visata cabbage'i maha. Noh, täpselt seda taime me oleme kõik on ju, kas oli vist teises osas näinud, kus sa... Või tõtta, et läheme võimegi. Olin pisut segaduses, kui mängu alguses on need koolitunnid on ju. Ja siis tavai, lähme nüüd istutame mandrake'i ümber. Ja mõtlesin, et nagu, mida te teisel aastal tegite? Ja kolmandal? Ja neljandal? Miks me seda viienda aasta alguses praegu teeme? Mulle sellistes olukordades meeldib kasutada siin, kui ma nüüd peaks, kus olge siin on, ma olen nähtamatuks. Ma sellisel olukorras mulle meeldib kasutada seda imperiot, vaid siis seda, kas see oli see või? Ei, imperiot. Ja ma võtaksin tavaliselt selle trolli üle. Ja trollil lasengi nagu juba vaid võitlevadki, mis on nagu tore. Saad ise minna vaadata ja möllata siin. Et ideeliselt tegelikult, kuna nad on nii tegevuses siin, siis saab neile minna ju lähedale ja Auk Peterson. Et nagu, noh, siin on selles mõttes tore, et kes nagu võibolla, et ei ole nagu nii vägivaldne, saab minna nagu... Troll on segadus, mõtled, mis nüüd juhtus? Mis nüüd juhtus on ju? Jälle. Vaat see on minu lemmik spell. Defindo, no tule, joo obsti! Veits nagu, et härja võitlust. Oi. Trolliga. Ops, ja nüüd sain... Jumal tänata, et mul mäng on läbi, et kui ma peaksid kuskilt edasi hakkama minema, siis see tähendaks, et... Kõik on pekki keeratud. Kõik on sassis, kõik need vegan... mis... juh, ei tea, mis... Vegan World Potion. Vegan World Potionid on otsas. Siis peaksid kükitama tükk aega nende... Et korjata... Nende laudade ümber ja... Vaaritama ja keetma ja küpsetama. Aga noh. Vähemalt on kärme poiss. Tõmbame ja... Kõrmete tuleks silma akki jõutagi sinu juurde. Oi, liiga vara tegi. Ülbe ka. No nüüd. Aeglane jalutamine. Aeglane jalutamine. Kuigi nagu, kui sa vaatad, sa oled seda esimest episoodi, kus nad nagu lasid tal selle kangi pähe kukkuda, Hermione. Ma just tegin seda. Jah. Aga nagu ei mõjunud. Nagu me enne ütlesime, 100 aastat on möödunud vahepeal. Siin on maagi on tugevamaks muutunud. Ja võibolla ka trollide need nuiad kergemaks. Oi. See oli täpselt tabatud.
Ei ole veel olnud. Ma ütlen, trollid on nagu kõige nagu vastupidanud venad, nendega on nagu kerge võidelda, need on nagu... Sitked! Jah. Auf Wiedersehen. Upa! No nüüd lendas küll see. Nui! Päris korralikult. Pähe, joo. Ja siis ma saan nüüd vaadata oma valdused üle, need on minu omad. Kõik on minu! I did this. Yes. Kui nüüd öeldakse, et tavai me teeme teise osa ka, mis on ülimalt tõenäoline, sest see mäng on nii populaarne. Nii populaarne ja nii edukas rahalises mõistes ka. Mis võiks olla teises osas paremini? Või noh, mis võiks olla veel paremini siis? Võib-olla, et ajakõneli juurde tuua, et võib-olla rohkem nagu, noh, sest et siin on juba eksploritud, on ju. Et ma ütleks, et tegelikult kõik on, noh, mina fännina olen võib-olla pimestatud sellest kõigest, sest mul on nagu niivõrd meeldib see maailm ja ma, noh, ma ütlen, see minu jaoks üks parimaid mängukogemus, mis mul üldse kunagi nagu PlayStationil olnud on, et ma ei oskagi ise paremaks teha, et võib-olla, et nagu ongi avardada maailma, tuua mingisugust teist storyline'i. Üks asi, mis mulle nagu võib-olla siin on see, et mina isiklikult ei ole leidnud endale nagu niukest nagu swag outfit'e. Mikrotransactionid sisse. Antke mulle rohkem võimalusi raha raisata. Ja, et ma saaksin nagu swag välja. Võib-olla ma tahaks online'is seda teha. Ma ei tea, kuidas seda online'is teha. Ma olen näinud moodelid, on kõik teinud, et kuidas sa saaksid minna siis õppida. Just ongi see, et mingid kombinatsioonid rohkem... kuidas need spelle kasvad, noh, nagu ma tõin näitena välja, et sa nagu jäätad ära ja siis sa lased tuld peale, et nagu mingid teissugused, siin on küll väga palju erid kombosid, mida mingid asju, aga et nad oleks võib-olla, et läks veelgi rohkem nagu sellesse. Need Merlin trialid on väga toredad, need mulle ise meeldivad. See on ka nagu nüükene nagu vahva, et sa pead avast mõtlema, et mis sa nüüd siin tegema pead. Nüüd peal sa avastadki, et kuskil on see, sa vaatad, et noh, kus siin see mingisugune auk on, kuhu ma pean seda lükkama. Get the ball in the hole. Get the ball in the hole is the game, aga näe, seal ta on. See on nagu... No nii. Pum. Tegelikult saab teisiti ka. Kui teab, kus teab sellega kinni külge. No näed sa. Voolad sa minuga kaasa. Lihtsalt jalutad enda kiviga. Kiviga, ops tee. Oi, kas ta lendab sinna välja või? Ta oleks pinnud ikka kõva purakka andma. See, mis siit tuleb purakas anda, jah? Et selles mõttes, et on nagu neid nüüksed minigameid, mis siin sees on, pluss veel need sidequestid. Kui ma olen selle mängu läbi teinud, on mulle andud nagu... Ei, vale. Onk! Ops! Nice. Saime tehtud. 3 points! To Griffin, ei, Ravenclaw. Ravenclaw ventib ära. Ei no, aga tegelikult Griffin oli väga hea. Vähemalt Merlin on õnnelik. Te olite suurepärane tausta tugi Griffindor, siin on teile 5 punkti. Just, ma arvan, et asja, mida inimesed tahavad näha veel, on vahva Hogsmeade. Jah, see on ilus rahulik lõpupunkt. Chill. Chill ala. Väike chill ja grill. Just, lähme võtame oma joogi, mida me ei tohiks võtta ja... See on lihtsalt võiõlu. Võiõlu, jah. Kas sa selle kvesti oled ära teinud või on sul siin see... See oli kõige... See oli tükkene... See oli üllatav. Jah. Ütleme nii. See oli sõike omamoodi huvitav üllatus. Omamoodi huvitav üllatus, tõesti, jah, see on omamoodi. Jah, kuidas sa mõtled selle kohta? Nagu ütleb vanaema, vaata siis, kui ta on sinus pettunud. Huvitav. Sinu valikud, see on huvitav. Lähme siis Three Broomsticks, jah, see oli siin kõrval. Vana jää. Oi, küll oli pikk maa tulla. Küll oli pikk maa tulla, just, jah. Siin on keegi kuskil, laseb mul oma joogi ära varastada või? Kuskil peaks kindlasti olema. See on mingisugune quest. Crispin. Tahab sinuga... Mis mõttes ei ole, mulle välja valatud jooki? Seal nurgas ei... Ah, nii, see on mingi pähklikaus. Pähklikaus.
või muffin või mis iganes. Paned oma, noh, jah, paned väiks magic muffin all. No, you never know, mis mida nemad siin teevad. Iga muffin on magic muffin, kui sa pitsiga tüükas. Just, täpselt. Mul on siin, minu kass on siin ka. Üks kass, kellele ma alati paiden. Ja aga ma ei leia teda praegust. Kuskil mujal. Kitti, kus sa oled? No, ma mõtlen, kui ma alguses selle mängu tõesti nagu sain, siis ma nagu interaktisin kõigega, mis siin oli. Ja siis seda aru, et wait, that's too much. Võibolla natuke liiga palju. Võibolla liiga palju, aga sellele kassile ma tegin alati pai. See oli minu nagu mingi, no see ongi see, et mul naine arvustab väga loomi, siis ta vaatas tihti peale kõrvalt, siis ma tema ajaks tegin seda. Et... Kuniks selle hetkeni, kuni sa tegid seda enda jaoks? Jah, kuni ma saaksin üksinde mängima. See on sinna või Valoha Moore välike väike teha, saad tulla teha. No ma ei leia seda kassi ülesse. Ta on läinud. Ta on läinud. Ta aga... selle tüübil on kiire. Vaatame, kuhu ta läheb. See on alati vahva vaadata, nagu, kuidas need NPC-id siin tegelevad. Ja kõige lahedam, ma arvan, et on näha neid kummitusi, kuidas vahepeal möllavad. Et tegelikult, kui ma see mängu läbi sain, siis ma käisingi tegelikult tükkajagis iga tüügast läbi, et näha, mis tegelikult nagu siin nagu sisse veel tehtud on, et mis sa nagu jäävad nägemata. Suht sama jooksin lihtsalt ülevalt alla paremalt vasakule selle maja läbi. Ja siis siit saame, et tuleme teeme pikniku. Kästige lumos ja siis... Lehvitage enda võlukepiga kaasa. Igates, aitäh, Marti. Maagiliste kohtumisteni.